Það, þú lendir það bara aftur fyrir, það bara mínus 50%. Það eina sekundu. Þetta bara flott, þú mátt bara hafa það. Það er svoleiðis. Það er bara þannig. Koma svo, ákveðin. Jæi. Er ekki úti? Jó. Ég komst lengur en þú. Já. Já, já. Svona eiginlega fann maður flokka stundur út fyrir braut, sko. Það má bara vaða. Það má bara vaðast það. Það var bara að byrja. Það er búin að lenda á búrinu. Þetta er út, já.
Þetta er rosa auðvitað. Það var þægileg. Já. Það er virka búnaður. Heldur betur. Yeah.
kæra frá. Sko. Afna fóri. Það er aldrei. Og byrja. Ég erum að held að hafi komið núna hérna Time zone, stopp fyrir að hérna að kæra. Það var góði tími. Sjáðu drenginn. Það eru aldrei upp á mjöli þessi. Harfiski. Það má bara byrja. Já, það búið. Það þú veit, til. Það var framdrift. Alveg slakkið. Það var nægða að skjöða. Það má bara vaða. Amorkurinn tekur illa við mönnum. Ég til. Hannibilla. Það búið. Ég klár. Svo hægt í festurinn að hlusta þessi tengt á þetta. Það beinir hann. Það laga lið. Jo.
fimmlega steypt þarna. Stoppa að báða þarna. Það er svo hvergi að þetta verið bannað. Afna hvað refsingin sko. Það er það nýtt.